Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Nah, sini gua taruh deh. Yoi, bikinin kopi. Iya, Be. Lu kenapa minta kasih Uyuy, kan ada gua. Kalau sama lu suka lama, Rod. Oh ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emput. Iya, Nyak. Sendirian lo? Iya. Bang Udahnya lagi di kerjaan. Tapi ntar Nyak panggilin ya. Nggak usah, Nyak. Emang kenapa? Biar Emput aja yang samperin. Lu tahu tempatnya? Ntar kan tanya-tanya. Ya udah sono. Biar lu ntar biasa nyamperin calon laki lu. Iya, Nyak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih fotokopiannya. Iya, Bob. Ya, sama-sama. Udah beres kan? Bentar, aku lihat dulu. Tempat fotokopinya jauh. Nggak terlalu jauh. Emang kenapa? Halaman yang kamu fotokopi salah. Maaf, Bang. Ada apa, Mbak? Mau tanya, lihat Bang Udin nggak? Enggak, Mbak. Tok, lu lihat gak? Kagak, Mbak. Tuh, nggak ada yang lihat, Mbak. Oh, ya udah deh. Makasih ya. Kembali. Cimot mana, Pur? Lagi ngecer koran ke halte. Belum lu jual tuh cincin? Belum lah, orang gue belum kemana-mana. Ntar sekalian narik, lo sekalian aja ke pasar. Kira-kira ini ada berapa gram ya, Jack? Gimana gue tahu? Lo bawa aja ke toko emasnya, kan disuruh ditimbang. Kalau segramnya 500.000, 2 gram berarti 1 juta. Pur, kalau ntar udah ada hasilnya, jangan langsung lo beliin HP. Emang kenapa? Ntar gue nggak dapet persenan. 3 gram 1.500.000. Itu kayaknya cuma segram, Pur. Bang Udin. Put. Ngapain kesini? Emput nyari Bang Udin. Habisnya di rumah nggak ada. Siapa, Din? Saya Emput, Pak Haji. Iya, kesampean juga gua. Pengen ketemu lo. Udin banyak cerita sama gua. Pur, lo jalan sekarang aja. Gue belum narik, Jap. Ya jangan kesorean. Emang kenapa? Ntar keburu gue nganter kue. Wah, kalian kuliahnya enak kali. Enak gimana, Mbak? Kalian itu duduk-duduk dapat duit. Mbak mau ngojek? Janganlah, bisa-bisa suamiku marah nanti. Kalau begitu, biar aku aja yang narik. Betul tidak? Betul. Emput pulang aja ke rumah. Kalau Bang Udin nggak mau ikut pulang, Emput di sini aja. Iya. Jangan pada berantem. Siapa yang berantem, Pak Haji? Iya. Lo kagak mau pulang. Si Emput kagak mau pulang juga. Kalau lu kagak mau pulang. Kalau diterusin bisa berantem. Tuh kan, Pak Haji marah gara-gara Emput. Kok gara-gara Emput sih, Bang? Din, udah ajak si Emput pulang ke rumah lu. Saya belum mau pulang, Pak Haji. Iya. Tapi kan ada si Emput, tamu lu. Hormatin kalau ada tamu. Iya, Bang Udin. Pulang yuk. Iya gitu dong. Tapi jangan lupa kopi lu bayar dulu. Purnomo, aku kan sering naik ojek kau. Sekali nih, kasih aku diskon. Maaf Mbak Tiur, maksudnya diskon gimana? Diskon setengah harga. Oh, boleh. Nanti saya turunin di itu tuh, deket lapangan. Lah, kenapa aku turunin aku di lapangan? Loh, itu sesuai sama jarak, Mbak. Yang setengahnya lagi, jarak ke sini. Ayo, pilih mana? Diskon apa bayar full? Pulsa aja lah. Begitu lebih tepat. Makasih, Bang. Beh, Ji, saya sampai di sini aja ya. Lu kagak ikut mancing? Oh, lu mau atuh, Beh. Terus lu ngapain sampai di sini? Babe lupa ya. Lupa apaan? Iya, Di. Lu kalau ngomong yang jelas. Si Naim lupa apa? Haji, jalan saya kan ke situ. Babe sama Haji jalannya kan ke sana. Bener juga lo, Di. Lo, Rod, yang salah. Kok gua? Egois, Mim. Kira-kira cincinnya si Pur laku berapa ya, Jak? Mana gua tahu. Masa kamu nggak tahu, Jak? Kamu tadi kan udah lihat cincinnya. Gua emang udah lihat, tapi kan gua nggak tahu beratnya berapa. Jak, beruntungnya jadi si Pur. Coba saya yang nemuin cincinnya. Lalu gimana sih, Tis, jadi orang? Jangan pelin-pelan. Pelin-pelan gimana, Jak? Tadi waktu Pur bilang Pur nemuin, lo suruh balikin ke orangnya. Sekarang lo ngarepin laku berapa? Orang kan bisa berubah juga tuh, Jak. Ke gang 12, Bang. Ayo. Lo tungguin aja, Tis, si Pur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Nah, sini gue naruh deh. Yoi, bikinin kopi. Iya, Be. Lu kenapa minta kasih Uyuy, kan ada gua. Kalau sama lu suka lama, Rod. Babe mau kopi juga? Ya mau. Masa cuma si Naim doang? Bentar ya. Iya. Lah, kok berhenti di sini, Bang? Tahu. Tiba-tiba mati. Udah saya tungguin dah, Bang. Saya mau ke warung kalian. Iya. Udah, Bang? Bang, boleh bantu nggak, Bang? Apaan, Bang? Tolong dorongin. Maaf, Pak. Bentar, Pak. Ayo, Bang. Makasih ya, Yoy. Iya, Be. Udah masak, Yoy? Udah, Be. Ambilin nasi gue sepiring. Nasinya aja, Be. Ya sama lauknya. Masa nasi doang? Babe Naim mau makan nasi juga? Kagak. Buat bapak lu aja tuh yang udah kelihatan kelaparan. Pur! Cang ijo! Plak, toplak, toplak! Cendol manis! Ketoprak, Mbak. Cendol manis dingin.